chini bubagrano. Obono rwksawi kaisa tinini o program. Programni tinini pandani ojama. Bono belai khe hambai. Tai tini oro manjak phaikha chini ADC haphangni Honorable Chairman, borok gwnang Jagadish Debbarma. Obo hai kheno manjak phaikha chini oro chini birodhi dolni neta wngwi borok gwnang Animesh Debbarma, ADC haphangni chini CEM borok gwnang Purno Chandra Jamatia. Tei obo hai kheno manjak phai chini oro khoroktham EM, borok gwnang Rabindra Debbarma, tei borok gwnang Sohel Debbarma, borok gwnangjwk Doli Reang, chini